L'épaisseur كي نقيس l'épaisseur نقيس perpendiculaire. نفرضوا هذه ال base تاع البون وهذه ال base. هي نجم هي. هذا ال base، ال sommet نفرضوا راهو في يدي، هذا ال base. متر. كي نقيس l'épaisseur نقيس هكا perpendiculaire لل strate، ما نقيسش وانا طالع هكا مثلا. لازم l'épaisseur réelle، خاطر تسمى l'épaisseur réelle و l'épaisseur apparente. خلي واحد الشيء. L'épaisseur réelle هو perpendiculaire، l'épaisseur apparente ساعات في تلقى كيما اللي وريتكم في l'exposé، تلقى une formation uniforme كلها مثلا sable boudinage، و l'extension latérale ال couche عامله هكا. شوف ال couche في ال terrain عامله كيما كي ها يدي. احنا نشوفوا ما نمشوا فوق ال surface de la formation، ال couche basculée، هاي ال couche هذه البين دوزو يدي couche de sable. احنا توا كي نبدو نمشوا في ال terrain نمشوا ماناش نمشوا perpendiculairement ال couche، وهي تلقى l'extension تاعها l'épaisseur apparente كيلومتر. كيلومتر وهي اقل. تقول انت كل سنتي نقيس نحسب l'épaisseur apparente. شنو نعمل l'épaisseur apparente؟ اللي خاطر ما نجمش ندخل لوطه، ما نجمش نحفر حفر، انا باش نقيس ال distance. شوف distance l'épaisseur apparente قستو هذه اللي لقيتو كيلومتر، نقيس ال pendage كيفاش نقيسو direction pendage. اش عندي؟ عندي distance هذه كيلومتر ايه. وال pendage شنو هو؟ هو l'angle هذه الفا، بعد نضرب cosinus. لا، fois sinus l'angle تلقى l'épaisseur l'opposé. Sinus. Sinus. كيما معناها calculatrice تطلع كل شيء. هناك نلاحظ لذا ن comparer هذا banc carbonaté مازلت ما كسرتش، نشوف في des bancs carbonatés des calcaires مثلا ولا des dolomies ثبتوا هذاك il suffit. Bon احنا بال expérience نعرفوهم. Calcaire. ال dolomie تحط عليه ال HCl يعمل ال calcaire، يعمل effervescence. والاخر لا. الاخرى لا، donc هذاك شنو؟ مغنيسيوم والاخرى. ولو في ال bassin marin تعرفوا في ال dolomie، les dolomies راهم secondaires، ما همش sains dépôts في البحر توا. Substitution. صحيح، في البحر توا نحطوا كان les carbonates، les calcaires، اما بعد بال diagenèse ويجوا les eaux météorites يصيروا des processus معناتها substitution. ما يقلقناش. Donc ال dolomie il suffit عندي bouteille نعرف شنو calcaire. Calcaire ولا. صحيح. نشوف في des bancs uniformes، اما كي نركز مع البون هذا، نشوف البون هذا، شوف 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 فيه ماهوش uniforme، ماهوش uniforme. نشوف في des galets، شوف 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 في des galets في roche تحسها remobilisée ماشي sur place. كان يتكسر وتحول. Sédimentée. Voilà. ماهوش banc uniforme ريتو ولا تلقى ساعات، شوف تلقى هذه ال nature lithologique نتاعو. مش كيف كيف. تلفك معناها هذه transformée. قراب احنا ال faille في ال bassin، تخيلوا عندي faille، عندي pente. حك. شوف عندي pente، وقت عندي faille يبدو عندي pente في ال bassin وانا في البحر تصير ال dépôt وفي les pentes. احنا تو l'érosion actuellement وين تقع؟ في les flancs، تصب المطر تهبط لك طايح فوق. هذا كله صحيح تبع ال formation هذه géologique. اما mais sédimentée. معناها déposée وبعد sédimentée. Voilà. هانو نسميه des calcaires كلهم هذوما biotourbés يتسمى ولا nodulaires. Nodulaires. Sédimentées. نحط هذه هامة جدا. علاش تهمني في l'étude؟ نعرف ماني قلت انا عندي faille donc عندي pente، هاي ال preuve عندي plancher sédimentaire ماهوش معناها ماهوش stable. ماهوش constant. Parmi les figures sédimentaires لو كان تقربوا كل هذوما هنا، لو كان ها وريتو هذوما هنا، كان نعملوا la main هنا هاو نقرب، لو كان نعملوا la main تشوفوا ثم laminage، هاو شوف. Les fibres. ريتو هذوما، هاو شوف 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 تو نقربوا كل هذوما ريتو شنو هذوما les tapis algaires، les algues، الذريع في البحر ويجيبوا الموجه وتحطوا. يعني هذا هو مستوي، هو يتحط تحركوا الموجه تحركوا بعد يتحط des couches des couches des couches، هذوما des سموهم des masses stromatolithiques ولا des tapis algaires. Donc شنو معناه؟ شوف من information واحدة عرفت l'environnement de dépôt. Donc انا صحيح، donc انا ال zone هذا tidale. صح، ال dépôt نتاع la roche هذه نتاع les couches، راهو ال zone كانت هنا، ال zone au moment du dépôt de cette couche انا قريب من l'intertidal. Donc لذا قريب من l'intertidal زايد باش نلوج على معناتها réservoir ولا espèce marqueur ولا صحيت ولا ammonites ولا كذا، انسى باش تلقى les ammonites. ريت كله مربوط بعضه. ثم des autres figures sédimentaires كيما كي، اما عندهم façon اخرى يظهروا. Les tempêtes في البحر يصيروا des tempêtes، ثم figures sédimentaires يقول لي راهو ال milieu marin agité. يعني panaché. صحيت panaché. Donc شوف من بون واحد خرج deux informations، عندي plancher sédimentaire ماهوش stable، ثم tectonique quelque part. عندي خرجت l'environnement de dépôt. Intertidal. Intertidal. ريت من observation صغيرة نجم نخرج و des maquettes ونواصل نتعدى في ال coupe ونتعدى في ال coupe. وهذا partout في تونس. هذه تسمى ال formation قطار على فكره، entre guillemets. علاش نسموا formation بودينار، ملوسي، قطار؟ راهو في العالم كي نبدو نحكوا مع des étrangers نحكي معاه اش. مش ال formation. خاطر نقول تسميتنا نحن هذيك. كيما هما في فرنسا عندهم تسميه formation ما نعرفش نيس عندهم، خاطر les géologues les formations في كل بلاد يعطوها nom là où a été la formation définie. اول واحد مثلا عمل ال datation ال formation القطار، هذه القطار داتاها في جهة القطار، بيرولي هذا فرنساوي، donc خذات الاسم صحيح. l'âge نتاعها cénomanien turonien، معناها Crétacé supérieur. Donc كي نبدو نحكوا مع des étrangers ولا مع pétrolier نقول له راهو turonien، ومعروف ال turonien في تونس عندنا des zones intertidales معروفة partout معناها. صحيت، الابيض، جبل الابيض، جبل الابيض بودينار، كيف كيف جبل بودينار. ريتو هذا calcaire، لو انا بال expérience عرفت هذا calcaire fraction carbonatée وهذا calcaire. راهو شوف نشوفوا فيه اللي نتبعوا فيه في الميكرو هنا هو بيتو، نشوفوه في ال macro. راه شوف هذا calcaire وهذا calcaire، لكن كي كسر شوف. هذا يتكسر يتكسر carbonaté. Calcaire argileux. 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 خلط. ولا calcaire marneux. هذاك perturbé معناها. هذه calcaire اش نسمي انا بديت نخدم تو. شوف هذه calcaire marneux ولا argileux، كان لصقوا في لساني. يلعب على langue. صحيح، donc هذه calcaire argileux عنده environnement dépôt، or هذه calcaire consolidé. Consolidé. Calcaire consolidé. اش نحطوا ال couleur هام جدر نحطوا شوف.